Bienvenue dans un nouvel épisode de Just Rolled In. Ce client a amené son véhicule à l'atelier pour faire installer un nouvel échappement. Selon lui, le son est terrible et le rythme traînant. Le client a précisé que cet échappement venait d'être installé par un ami. Le client indique qu'il a installé une nouvelle batterie et demande une vérification. Ah, ils sont plutôt sympas. Je veux dire, Je- suppose, mais genre... Rien ne bat le ruban électrique, selon moi. Le client déclare qu'il a un balancement étrange à l'arrière. Le technicien a constaté que le roulement de l'essieu était si usé que l'arbre avait frotté à travers le tube au fil du temps. Le client a fait installer un différentiel arrière d'occasion. A obtenu l'essieu. Sortie. C'est le sommet. Et ce client est venu parce qu'il a une fuite d'huile et dit que le voyant de pression d'huile s'allume. Le technicien a d'abord vérifié l'huile moteur et a constaté qu'elle était très surremplie. Le niveau d'huile est là où il est censé être. Et il est, oh mon Dieu, je ne sais même pas combien de litres en trop cela serait. Le client déclare que le véhicule tire vers la gauche. Le client signale une fuite d'échappement. Le technicien a indiqué que ce véhicule a roulé avec une bague et un boulon de bras de contrôle manquant. Le technicien a dit qu'il fallait plus que réparer la fuite d'échappement, mais le client a refusé. Le mécanicien a constaté que le client avait gravé le support de pilote dans les 4 pneus du véhicule. Lorsque ce véhicule est venu pour un service, le trou sur le carter d'huile. Le client a signalé un trou sur le carter d'huile. Le client a dit qu'il n'était pas au courant, car ils font généralement leur vidange d'huile dans un atelier de lubrification rapide. Le client signale une fuite de liquide de refroidissement au niveau de l'échappement. Le technicien a découvert que le client avait laissé une bouteille de liquide de refroidissement à l'arrière de la voiture qui fuyait sur un étrier de frein installé et le technicien a remarqué qu'il avait des disques de frein peints et un goujon de roue manquant. Le client signale des disques de frein et un goujon de roue manquant. Le client signale une vibration lors de la conduite. Le mécanicien a noté l'usure des extrémités de la biellette de direction extérieure et l'installation de 2 écarteurs de roue à chaque coin par le client. Le client déclare qu'il a une importante fuite d'huile après qu'un atelier de lubrification rapide a changé son huile la veille. Un client est venu chercher un devis après que de l'acide de batterie a été versé sur son véhicule. Le client n'a pas mentionné qui a fini par faire, la raison pour laquelle Land Rover a dû... Mettre un si gros étrier de frein sur ce Range Rover HSE n'a rien à voir avec le V8 suralimenté. C'est juste vraiment difficile d'arrêter 2 tonnes d'un tas roulant de... Si vous avez aimé cette vidéo, veuillez envisager de laisser un j'aime ou de vous abonner. Merci d'avoir regardé.